Buonasera Ciao Soste nex Io l'oncello Firenze Roma Arrivederci Casa Libro Stampe Città Morte Calcio Amore Albero Finestra Calcio Fiore America Venezia Soldi Calcio Casa Spinamberto Modena Raspberry Letto Coca-Cola Palazzo America Colombo Stefano Due Maurizio Pane Vino Donna Lei Casa Viaggio Bella Anna Piazza Cavallo Nota Coca Biglietteria Cane Scrifia Quale Bene Cosa Ok Palazzo Ancestrale Bello Assoluto Esoterico Cielo Pitti Niente Dov'è? Azzurro No Finita Male Azzurro Azzurro Ciao Iberi Elefante Io Pachi Rosso Rosso Sigaretta Marocchini Idiomatico Tappeti Tappeti Sasso Basket Basket Tero Ferrari Ferrara Precipitevolissime volmente Supercali fragilisti e spirale d'oto Treno Astronauta Museo Azzurro Libertà Libertà Amore Sakiro Gatto Tavolo Schifo Vaffanculo Rivoluzione Aria Focula Capricorn Rai Droga Geranio Lamborghini Licenza Consedo Mamma Ragazza Torre Fantasia Freddo Caldo Madonna Gente Monica Rosso Nuvola Cielo Sole Pitti Ghiaccio Himalaia Gioia Bellezza Zanzara Leone Gennaio Pervaio Capricorno Leone Modena Ariete Amore Ravenna Cancro Pesci Barbara Pesca Sopracciglia Occhi Pullman Cone Cielo Gregorio Michele Sandro Gatto Mondo Mare Salute Monte Sole Sole Carla I'm Giacca Pronto Amore mio Ti vorrei Giornale Ricchi Gioni Mattone Cuori Carica Ovvio Eccoci Vado Pera Chiari Mo Paola Enrico Comunista Socialista Comar Comunista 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 Umano Cosa Casa Gatto Ascis Figa Giornale Guanagana Casa Neve Ciao Acqua Pallone Cinema Albero Acquedotto Arrivederci Prati Macchina Terra Donna Ieri sera Cane Erba Pericolo Michelangelo Paola Fiore Domani Compagni Cavolo Per l'appunto Ciao Merda Buonasera Gioco Convinzione Passerotto Parola Amore Confusione Casino Foglie Sassofrasso Maiale Lavoro Domenica Sabato Chiaro Maggio Festa Donna Dimmi Sigaretta Rai TV Sole Buffoni Clientelismo Fusto Viaggio Paraname Bellezza Amare Amare Vero Sognare Luci Anzalea Sola Mentire Volare Lavorare Sentire Fiore Cane Bambino Gioco Pioggia Impermeabile Tatua Gallo Mamma Michelangelo Gatto Gatto Ombrello Fiori Enorme Dio Michelangelo Giotto Limone Jack Monastero Ciao Arrivederci Giardino Fiore Angelo Angelo Paradiso Paradiso Michi Piove Sole Albero Togliatti Piombino Mai Stadio Comunismo Fiordaliso Orologio Cane Margherita Amore Dardo Città Ferenza Maglione Ciavare Tuzulia Apocciac Prisa in colinesne chiuso Carnalità Cazzo Stronzo Oghigna Amore Fottere Prendere Alluccare Lasciare Giaire Finanzare Merda Cocodrilla Giraffa Ippopotamo Macaco Stanca Romano Azalea Sedia Davide Viola Alessandro Arte Miseria Caos Bricco Stufi Marasma Comunismo Aguri Italia Gelato Giacciolo Pesca Giustizia Buonasera Dov'è Particiani Manuela Piedi fiatti Lente Arrivederci Salute Tulipano Fiore Ciao Panchina Acqua Arancio Mello Mello Pallone Astronave Affollo Giove Ciliegia Supersonico Bottone Motore Scappotto Golf Municipio Pallone Rivoluzione Corvo Cambello Merlo Scarpa Cocodrillo Macchina Rosa Muro Scarpa Io Lazzi Quarantaquattro Gerald Porta Assassini Tavola Baffi Scarpa Pantaloni Tetto Rosa Bar Carla Mente Testa Bresci Croce Duomo Donna Uomo Perfetto Acqua Bocciare Soli Grana Contestatore Figli d'occhio Nuda Lavoro Baffi Assemblea Di battito Inverno Bravo Ponte Biscotti Registratore Bisco Acquario Pesce Finanza Mamma Com'è? Amicizia Pesca Musina Finestra Terrazza Coltello Forchetta Porta Sciabola Cane Farfalla Lampadario Moscerino Leone Iudo Caratè Diretto Guarda Domani Cazzotto Box Donne Batteria Naya Emitter Papini Beta Lavoro Elettronica Interrogazione Scuola Parola Matematica Classe Acqua Viro Vino Vino Barba Capelli Luce Soldi Collettore Rete Clamp Diodo Evviva Involontariamente Marxismo Contrastante Naufragio Panciullino Domani Paolesamente Proletario Concezione Visione Lavoratori Misure Casa Matematica Meccanica Società Film Crisi Fia Alfredo Boccaccio Artigianato Penna Scuola Cane Dante Aula Cipolla Telefono Libro Italiano Osomobile Scuola Lavoro Vero Meccanica Sole Noia Motocicletta Per quanto Dentature Tecnologia Corda Capone Secci Forza Ai Parola Fame Arrivederci Parlare No Sonno Credere Formule Ciao Impulso Babbo Fratello Penna Borsa Penna Casa Scuola Cuore Amico Sette Boh Fine Top Camera Stanco Oboi Topa Corrente Perruccio Tensione Frequenza Riposo Lavoro Voce Mari Rosso Teo Disco Domanda Musica Amore Tesoro Femminismo Libertà Gramsci Fiore Disarci Vescovis Costantino Polizzare Bestia Domani Evviva Abbasso Merda Femme